Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Ti manok ni Pedro. Anak ti kasamak iti maysa hasyenda ni Pedro. Nasingpet ni Pedro nga madi tirik na dagiti kapatadan na kenkwana. Tati rason iso tilangana. No pay kasta, saan nga ikan kano ni Pedro dagiti panangumsi ken pananguyaw da kenkwana. Tati matrason na awan ti laad a pinarswa ti Dios. Nagtalinaed a nasingpet ken nagaget ni Pedro. Nga oray pay napalalo ti panangikuspilda ken kuana. Kang runaanen ti akin kokwa iti asyenda ani Don Lazaro. Iti maysa nga aldaw ken Oy, laad. Ayan dagiti kakaduam ditoy. Apay asikalang ti adda ditoy? Don Lazaro, adada iti dayja banda. Sandak ngamin akayat ang makadupong. Ison na isinaap kadakwada. Kastaya. Kasanumot ngamin kat kabot-buteng day talangam. Malaksit ang naglad ka lang arodan. Apaw, nagmadipay ti payud mo. Don Lazaro, Nabangbanglo pa yun dagiti taraken ababoy dito'y asyenda ngamsika. Agdigos kamot ngamin tapno saan akastaan nagalas ti payod mo. nagbanglo ka mat anak ko. Saan kamot nga ang dod akas iti kuna ni Don Lazaro? nanang, Ay, kimaro manen ti kinauyaw di amo tayo dito'y asyenda. Gaputa ison ti kabaknangan, gaputa trabahador ka laang, kompormi matan ti bagbagaan aken ka. baybayan nyo nanang. Kasya talaga baknang nga ron. Apay, di na pampanunutan nga adamo triknam a masakitan, anak ko. Husto nanang. Di kagdanan. Awan anyaman na kanyak dayjay. Nairwama kon. Ta amin dagiti kalugaran tayo. Naatap da kanyak. Gaputa nalaadak ka na. Bapanak ija asyenda, papa? Anya taramidam ijay, iha. Kayat ko ti agaliwaksay. Sikat ti makam mo. Aganat kay ti ipapan mo ijay. Di ka makidupong kadagiti kasamak. Ta saan mo mo't ida kapada abaknang. Papa? Amang ano anya taramidan ken ka dagijay amamirmiraot. Nalabas kayong mat, papa. Anya kumangay ti aramidan da kanya. Anya ti ammo? Nang ro na day ja Pedro. Di mo asit ganday jay tanay, nagalas ti payod na. Ang mga numaakaran kay ti kinaangdod na. Hoy Pedro, umatayo ka man ditoy. Makapadurman akit kitaan ti langam. Makapasadot ti agtrabaho no makit-kita da ka. Isu apumano ka man. Umadayo ka kada kami. Magbasaw! Sanda ka kayo ito makita! Pasensya kayo na. Sige, jayak lang aro din na banda. Anyalakit din dagiti pada sa agpapay dito yung asyenda. Kadurmanda. Gapulang iti langak. Angam sa nabale. Ijayak latan tapno awanan tiriri. Naimbag nga orasyon, nana edad. Ay, Senyorita Sara, si kamat gayam balasang ko. Alla ni nana edad. Sandak nga awagan iti senyorita. Jack kayat ti kasta. Ngam anak na ka ni Don Lazaro. No nakasangon ni papa, umanugotak. Ngam no datalaeng, pangaasiyo nana, di nakawagan iti senyorita.
Alaman langan, Sara, balasang ko. Kasta ni Pedro, nana? Adda iti ayan dagiti padame akasamak. Nga masiguradok, naisi naman inday jay, ta saan mat ngamin akayat akadupong dagiti padame. Ha? Maawa tamat siguro no apay, balasang ko. Nana? O sige, sana bale. Tamapanak iti ayan ni Pedro. Papa, kasano dayto yan? Saan tayo aninamnama dayto'y agawat? Sana bale, taado ti abasto tayo amakan dito'y mansyon, iha. Papa, Saan tayo ngagbisin? ngam dagiti kasamhak. Sa dino ti pangalanda iti kananda. Makamuda meten iti biyagda. Anya? Ngam, Papa, Iha, nalawag ti imbagak. Makamuda meten niya birok iti kananda. Mapanda gumatang ijay ili no kayat da. Hengam no awan paggatang da. Makamudan ngagbisin. Nasken ngagkid daw tayon iti tulong ka ni Don Lazaro. Naimbag iyay mansyon na, taado ti taraon. Wala pa daw. Ngam amangan no di na tayo tumutla ang ikan iti makan. Amuyo matan ni Don Lazaro. Adipan ti pangibil bilangan na kada tayo. Padasan tayo ti mapan nagkid daw iyay mansyon na. Tano saan aga po kada tayo? Saan kumamit nakaurong iti ado at taraon? Oy, sana mabalin nagbisin tayo. Agree ka. Yalagarod ka kadwa. Ngam saan tayo kumaapagturayan ti pungtot tayo. Mapan tayo makisarita iti nasayaat. Dagiti awanan bain. Nagtuturedan nga imay ditoy. Saan amabalinda ito? Papa, adda dagiti trabahador iti asyenda. Kaasi damot amabisinan. Mapan ka ito silid mo iha. Tasyakon ti makaammo kadakwada. Basta tulungam ida ha, Papa. Basta mapan kan ijay silid mo. Syakon ti makaammo. Don Lazaro! Masyan ka kada kamay! Masapol miti makan! Agbisin kami! Kasyan na kami kuma! Awan sa. Di na tayo kasya. Lazaro. Kakadwa, itay tayo pa'y dito. Ngam awan salata. No di na tayo kasyan ni Don Lazaro! Serken tayong timansyon na! Ay, wag! Wala pa daw. Ay, kakadwa! Ay, saan Saan kumaakasta? Agtanang kayo! Ay, kakadwa! Dagiti narurungsot at arakan ni Don Lazaro! Imbulos nan! Pumanaw tayo dito! Isakbay nga dadakas na mapasamak ka na tayo! Awanan. Naibusen dagiti dingwan at tarakan dito asyenda. Kapilitan ngamin ngay sunti pinarti dagiti padami akasamak. Tawan mutten ti makan. Di na kami mutten tulungan ni Don Lazaro. Naimbaglangan. Tawan pa'y tinadangran. Idi pinalubusan na dagiti tarakan na anarurungsot nga asa. Ada makapurar alawag akilata nagparang iti sangwanak. Pedro, nadalos ti panagpuspusom. Sika ti pangitalkak iti tulong ko kada kayo. Sino ka? Saan ka makita ta makapurar ti lawag iti sangwanak? Saanen anaskan a makita nak. Denggam anaimbag to'y ibagak. Ha? Saan ka nga agbalin anaimot? Kat pagtalinaedam ti kinaimbag iti pusom. Iti kasta, saan to nga agsarday ti parabor nga ipaay ko itaken ka. Tumulong ka, Pedro. Tulungam dagiti padam at tao. Ha?
awanan ti makapurar alawag. Nam, anya nga ta parabor di imbaga. Ala, apay nga damot ten manok ditoy. Awan mat daytoy itay. Daytoy nga ta timbaga di nangag ko itay atimak. Alaak daytoy amanak. Tayawid ko. Ang mga numakita na giti padami at trabahador dito asyenda. Kat partsenda pa'y. Iyawid ko daytoy amanok. Nakaskas daaw day ta amanok anapidot mo, Pedro. Jak pa'y nangag anagkutak manipod insang pot mo. Jakman amo nanang. Ha? Nagkutak nanang. Ha? Nada... Nay, Pedro! Balitok samot ti itlog ti manok anat nag iti swelaw. Ha? Winag pa iso nanang. Balitok. Ay, Pedro, anak. Manakabalinday ta manok. Agitlog ngamin iti balitaw. Nanang. Ay, anak. Nasken ama ilimod ti maipapan iti day ta manok. Ang mga no pa kaisagmakan ta day ta no maamuan ti sa balay. Papa, naibos matan ti taraon nga abastuta. Un nga rod, anak ko. Ultimo ti kinabaknag ta. Naibos ajak na pupuutan. Diyak amunan niya tinapasamag. Nakaskas daaw. Anya? Day tatagpay so anak ko. Pampanunotag noon niya tinapasamag. Ngam talaga ajak mapanunot. Kaslaki din nagpukaw akasla asok ti kinabaknang ta. Dagiti taga-asyenda, Papa. Saan dan ang nagsublipay dito anagkid daw iti tulong ta. Wan nga rod. Anya nga tan tinapasamak kadakwada. Diyak ka mo, Papa. Kayat ko timapan iti asyenda. Ngem maamakak. Ang mga nudang randag, gaputa nagbalinak anaimot kadakwada. Maamakak iti mabalin nga aramidon da kanyak. Siyak timapan, Papa. Sandak mo't siguro adangran. Gapo ta babae ak. Iso apalubusan na kuma. Pedro, pasensyakan kada kami idi na. Linalayas da ka. Tinagtagibasid da ka. Ngam si kagayam ti makatulong kada kami ita. Saan tayo nga ikarkarik na tigawat? Tanagadulat ta ti abasto tayo at araon. Awan tayo nyaman nakakadwa. Pedro, kasano aso badan da ka? Umdasan kanya kasandak nga ilidlid ding itahan. Pakaragsaka kunday ta. Kahit saanin arumbang agsubad kayo pa'y kada kami kaninanang. Ha? Di anak dito Lazaro. Dito Lazaro dito. Dito aramidin na dito. Anya ter aramidin na dayta ditoy? Kakadwa, pangasiyo. Dangran tayo dito. Saan kayo kumangagpungtot? Awan ti basol ni Sara. Pangasiyo kuma. Ngam anak dayta ti imot nga amo tayo. Pwesto dito. Saan ka tayo pwede? Saan abasol ni Sara ti basol ti amana kakadwa? Isuasan kayo kumangagpungtot. Pagyamanan tayo kumalatan, tamasarsaranget tayo ti gawat, amapaspasamak kita dito'y lugar tayo. Iso akid dawag kada kayo kakadwa. Saan tayo apailuyos itigura tayo? Iti kasta? Saan met amapugsat ti parabor alaklak amon tayo ita? Siyak ti makisarita ka ni Sara. Ket kidawag asan kayo nga agpungtot? Pakawanan na, Pedro. Jak impagarop asikat imakatulong kada kami nga agama ita. Adda naawat ko aparabor. Ket rumbeng lang ibinglay ko. Saan arumbeng ayimot ko, Don Lazaro? Di na kun awagan iti kasta. Saan akon abaknang. Mas daawak nga rod. Tadyak amuno kasano na ibus ti kinabaknang ko. Ha? Pedro, agyamanak kan ka. Agyamanak mat. Tain kalilis na kami itigura dagiti kakaduham. Inaramid ko lang ti rumbeng. Talagaan nasingpat ka, Pedro.
Iso husto laang. Saan arumbang nga ibasar ti ugali iti langhat ti tao? Husto ti anak ko. Nagbidutak. Kat sapay la kumata mapakawan na, Pedro. Nagbabawi ni Don Lazaro, iti amin ang nagbasulan na, kadagiti sigod at trabahador na, ubing. Kat napakawan damat daytoy, gapo iti panang kumbinser kadakwada ni Pedro. Nagtultuloy nga rod ti panangtulong ni Pedro kadagiti kalugaran na, ken kadagiti aminan nga kasapulan. Kat nagtalinaed met alimad ti maipapan iti manok ni Pedro nga agitlog iti balitok. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.